Damai ni de matana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, salam sukacita, selamat hari Minggu, Minggu Rogate. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah manginang di DP Hitamar Huria mar Minggu sadarion. Tapi nami tu keluarga parhalado dot akan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, pergumulan sakit penyakit di perjalanan totong ma tuhata na marorok daging nang tontimuna. Amanami nanami di Minggu Rogate sadarion. Totong ma setia hita martangiang pangodianon dan memuji memuliakan Tuhan jala tatangi hom mahatana. Matius 7 ayat 1-10 sada. Unang hamu manguhumuhumi asa unang hona uhum hamu. Ai panguhumom munaido si uhuponoton tuhamu, parsuhato munaido si suhatonoton tuhamu. Ahama pola pa bereng-berengommu silbak-silbak na di mata ni dongammu. Ia nasatiang na di matami dang dia toiho. Tung patut madohonommu tu dongammi. Uahu upak majolo silbak-silbaki sian matami. Hape nasatiang do di matami. Eho pangasi, jumolo maupak tiangi sian matami. Dung pei asa pikiranmu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni dongamme. Unang lehon hamu arta na badiai tuak kajurangga. Jala unang madang gurhon hamu muti hamu tujulun yak kebabi. Sotung diluk-loti i dohok pakna. Laus humusor manaroso hamu. Pangido hamu masay na lehonon na dodo hamu. Lului hamu masay na jupanga do hamu. Tuktuhi hamu masay na ukapon na do di hamu. Ay say na majalo do nasa na mangido. Say na jupanga do na mga lului. Say na ukapon do di na manutuhi. Ay ise siyan hamu jolma na mga lehon batu tu anak na. Molo idahan di pangido. Manang naolo mga lehon ulok. Molo di dekke di pangido. Gari hamu akaparjaha uboto mga lehon basa-basa na dinggan tu anak komuna. Lam amamuna na di banuagi jangima. Solehonon na arta na dinggan di namangido tuibana. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, Minggu Rogate. Namar lapatan martangiang. Amanginang dapolagat jangbe pinatorang lapatan ni minggui. Alai marula loni diganup renungan video setiap hari. Totongdo sai hupar mahadi hami. Sai husungguli hami. Sai hupaingoton hami tu hamu akan nahina holongan. Asam mangulu di bagasan tangiang. Martangiang pangodianon. Hinarikot ni nasai masih tangiangan. Dang holap padida naik komanangyakon ruas ni huria. Alai padidaibe patut do ikon tangyakono muna. Atau nga manginang naparjolo di Minggu Rogate sadarion. Huulahi mamadok. Jugulhon ninang namartangyangi. Jugulhon namang namartangyang. Unang bosan. Unang malas na martangyangi. Alay jo hudoko kami. Martangyang disiplin iman yang harus senantiasa kita hidupi dalam kehidupan kita. 24 jam sadari. 7 hari saminggu. 30 sada hari sabulan. 365 hari di bagasan satahun. Sangahot tikim parade tikim ngulum dirim. Laho marnonang dohok Tuhanmu di bagasan tangyangmu. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Jamita minggu sadarion na tersurat di Matius 7 nang dohok di epistel Psalme 20 lalu. Pataridahot tuhita hinarikko ni na martangyangi. Dohot songo dia doho molo martangyang. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus.
Adong 5 poin besar yang harus kita renungkan, kita hidupi kalau kita berdoa. Ya, manginang dah. 5 poin besar mengihutton kesaksian di barita nauli di minggu sadario. Na parjolo, inang amang molo martangi ako unang ho manguhumuhumi. Ya, kalau engkau berdoa janganlah ada nada, intonasi, konotasi yang menghakimi atau menduga-duga. Hal ini sadar atau tidak sadar sering kita jumpai dan sering kita lakukan dalam kehidupan beriman kita. Ate manginang ate. Jok do binigi molo pertangyangan martangyang marupanikan. Diaka dongan nami nasubuiro tu pertangyangan di bagai sa bornginon. Manang na di dia pinasida. Saat tisi bagak dobe. Alay molo tungalani malas na do Tuhan. Siapa kita yang sering seperti ini namanya? Dia dibutuh wala ni malas na idang ro pertangyangan. Ya. Molo tungalani losok ni rohana do uka ma roha nasida tu himana nete. Engkau tahu dari mana kalau mereka sedang malas? Alana nang dohonon nami amanginang tapa siding ma pemahaman atau kalimat yang seperti itu kalau engkau berdoa. Ya. Unang ho manguhumuhumin na do di bagasan turpu sadarion. Sadar atau tidak sadar, jut hita martangi yang songoni. Ya molo tung tangyak kono mo pedongan mi na soboiro. Do maditang yang mi. Manang na di dia pinuang nasida maringanan. Saat di homa nang nasida saluhut na. Na mulai kata mo do bikiyo na manginang. On saya di dati ho do madok. Molo ala ni losok ni rohana do. Ini masuk dalam kategori menduga bahkan menghakimi kita di situ manginang. Sadar atau tidak sadar. Maka jauhkanlah pemahaman, pemikiran yang seperti itu dalam doa. Pun itu kalau karena kebiasaan engkau mendengar orang berdoa seperti itu, jangan ikuti. Ya manginangnya, imana parjolo. Napa duahon, jangan merasa dirimu suci. Ya, jangan merasa dirimu suci. Molo martangi ako, unang diri puhonong badiaho. Dangi, suhak-suhak nati manginang da. Dan adok kita na suci na badia dia jupan ni Tuhani. Maka jauhlah kiranya pemahaman iman yang seperti itu dalam dirimu. Kalau engkau berdoa, engkau merasa bahwa dirimu sudah suci, tidak. Ido nanidok ni turpuk di minggu sadarion lumobima di ayat onomia manginang. Unang lehon hamu arta nabadia itu akka jurangga. Jala unang madanggur hon hamu muti hamu tujulun yak kababi. Sotung diloti ido pakna. Laos humusor manaroso hamu. Amanginang jol mana sobadia unang ma merasa badia. Di bagasan ngulu na martangiang. Totong maingot. Jol ma perdosa doho. Halak perdosa doho. Na sopatut dia dopan di Tuhani. Alayalan yasi di rohani Kristus Jesus. Taruliasi-asi ho. Ditangiho di batatang yangmu. Dipatangi-tangi anggu-hanggukmu. Dohot sitaunommu. Nang parsoryom. Napatuluhon, molo martangiak kita amanginang, elek maho mangido. Unang mardongan gijang ni roha. Ya. Ope jok-jok do di parngulut ta sehira nama maksa do hita mangido tu Tuhani ati amanginang ate. Sadar atau tidak sadar, seakan-akan kita memaksa. HP taboto do, molo dihita halak batak. Molo mangido, di dia do tangat tahaya manginang. Dakya di gijang tangan mangido. Saya ditoru do tangan mangido. Namar lapatan molo martangiak ko amanginang. Elek maho mangido. Mardongan haserepon di roha. Asa totong marlomo ni roha di bata. Di bagasan tangyang. Elek mangido dang na dibae-baen tidak. Alay niojar ni hapor siyaw dohok pangat tusiyo di bata. Pabuwa. Nasay totong do, ya, nasay totong do,
tangi si parion ni debata di tangyang tay. Atong inang amang seret maho mangidu si pangidomu tutuhani. Napaupaton jugulhon martangyang. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, menamartangyangi dang disidi pangidoho disidi dileho debata. Oh tidak, Bapak Ibu Saudara-saudara. Ya, tadi saya sudah singgung, berdoa, doa disiplin iman kita. Asa moloso masuk tu ranah disiplin namartangyangi, ketika engkau meminta Tuhan tidak memberi, maka engkau akan kesal kepada Tuhan. Berdoa itu tidak seperti ketika anak meminta sesuatu kepada kita orang tua, dan kita orang tua tidak memberikan, anak akan merajuk, merujak, dan lain sebagainya. Bapak Ibu Saudara-saudara, jugulhon tangyangi. Karena di dalam kehidupan berdoa, imanmu pun akan diuji dan semakin diasah. Tuhan mendengarkan setiap doa-doa orang yang percaya kepadanya. Tapi bukan berarti ketika engkau meminta, di situ juga Tuhan akan memberi, menjawab doa-doamu. Jawaban doamu itu tergantung Tuhan. Karena Tuhan tahu mana yang perlu dan yang tidak kau perlukan. Aiso tung tu song nedok ni Jakobus ati amang namartang yang doho memang. Alai pangiduammu ditang yang minang pasuasehonommu di nasala doho martang yang. Di baheni amang inang marhite turpu minggu jamita minggu sadarion. Totong ma jugul martangyang. Tung peso dia lusi de batatang yang me jugul homma mangido. Banyak contoh dalam kesaksian Alkitab perihal doa memohon belas kasihan Tuhan. Yang terakhir amanginang, ketika engkau berdoa, takas matong memang ditadahodo isenani haporsiami. Sebagaimana juga disaksikan oleh pesalmen epistel sadarion. Tutuhani do imana jauh-jauh manghalu-halu di sudi sitahononda. Ala memang takas ditadai mana debata nani hapor siaonna. Bapak Saudara-saudara, sautung do nahurang manada do hita di debata na tahapor sioi di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Atong dinamartangyangi hoy nang amang totong mabelajar mengenal Tuhan. Ade amang enang da dinamartangyangi be boy do hita marguru marsiajar manada debata di bagasan parnuluota siganu pari. Atong mola tungadong piak karsa ni roha parsahiton. Namartangi ako dang radia lusi debata di rajumi roham. Unang maddeleho. Ay di hagalion mido, di parsahiton mido, ikko boy bere ngomu waso de debata mangaramoti ngono. Manginang malum makarsak tarapul marsak ni rohamuna malum makasahit muna di parrohai mahamuna marlas ni roha. Martua doa kana tu mangihon hata ni debata jalan opyosa. Di parbadiai debata si pardamai mahamu gabi sundengkan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ia soha-sorahan sah rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amin.